De Jesus, dat ass den Zentrum vun eisem Glawen. Jesus Christus, dat Wuert Chrëschten kënnt scho vu Christus hier. Wa mer net un de Jesus gleewen, net u Christus gleewen, kënne mer net soen am Fong geholl, dass mer Chrëschte wieren. Et ass dat, wat eis auszeechent an eisem Glawen. De Jesus ass 100 Prozent Gott, awer gläichzäiteg 100 Prozent Mënsch. En ass gebuer an Aarmut a gestuerwen um Kräiz. A sengem Liewe gesi mer, dass en e besonnescht Gefill hat fir all déi Leit, déi aarm waren, fir all déi Leit, déi krank waren, déi Leed haten, déi onfräi waren. An en huet der vun hinne geheelt duerch seng Guttheet, seng ganz Perséinlechkeet, déi duerch Guttheet geprägt ass. En huet 12 Jünger gesammelt, déi mat him gelieft hunn, déi vu senger Aart matkritt hunn, a si sinn déi am Fong geholl hannenoter, déi d'Saile vun der Kierch gi sinn, déi 12 Apostelen. Hie war e Mann, deen dorëmmer gaangen ass, dee gepriedegt huet, dee vu Gott geschwat huet. A säi Schwätze vu Gott war aneschters, et war mat Autoritéit, e wousst, vu wat e schwätze giff, well en dee Gott lieweg gespuert huet, lieweg erfueren huet, wéi nach keen anere Mënsch dat virdrun gemeet huet. A wéi e gekräizegt gi war, do hunn d'Leit gemengt, Lo ass et fäerdeg. Mer hunn eis Hoffnung, mer hunn eis geiert mat eiser Hoffnung, mer hunn op dat falscht Päerd gesat. Et stëmmt net, wat e gesot huet. Alt nees eng Hoffnung, déi futti ass. An du hu se den drëtten Dag no sengem Doud gemierkt, gespiert, dass hie lieft, dass hie lieweg an hirer Mëtt ass. A vun deem Moment un hu se en och hiren Här genannt. Här, e Wuert, wat just fir Gott reservéiert war am Juddentum. An hien ass den Här vu senger Kierch an ass eise Gefährten, well hie versteet, wa mir Leed hu, wa mir Misär hunn. E versteet, wa mir scheiteren. Hien ass d'Gesiicht vu Gott fir äis, en ass d'Stëmm vu Gott fir äis, an duerch hien si mer mat Gott op dat Allerengst verbonnen, an duerch säi Geescht, deen hien äis schenkt, kënne mer frou ginn an eisem Liewen, egal wafir eng Limite, wafir eng Grenzen dat Liewen huet.